się wszyscy bawią i to mogą się bawić z muchomorami. A nie wiem, czy wy byście nawet potrafili tańczyć tak jak my. Potrafilibyście? Potrafilibyście? Skoro czerwony kapturek potrafi, to dzieci na pewno. O! Potrafisz, czerwony kapturku? No pewnie, że tak. I pokażesz dzieciom? No pokażę. A jak ja tak zaśpiewam? Muchomorek ma kapelusz, biały wzorek. To gdzie masz biały wzorek? Na głowie? O! A on też ma biały wzorek i ona ma trochę biały wzorek. Słuchajcie, bawicie się z nami? Ale będzie fajnie. A kto umie tak pokazywać jak muchomorcia? Ciekawe, ciekawe. To ja wam zdradzę teraz tajemnicę. Uwaga, uwaga! Żebyśmy wszyscy pokazywali tak samo, to każde dziecko wyobraża sobie, że jest muchomorkiem! I czerwony kapturek też? Tak, czerwony kapturek też! A jesteście gotowi? A umiecie się tak obracać jak my? O! Ale wam ładnie wychodzi. Potrafią! I w drugą stronę? To zaczynamy naszą piosenkę. Uwaga, uwaga! Muchomorek, muchomorek, ma kapelusz, biały wzorek, jest czerwony jak biedronka i uśmiecha się do słonka. Dzień zaczyna zawsze praniem wszystkich kropek przed śniadaniem, potem suszy je dokładnie, aby wyglądały ładnie. Dzień zaczyna zawsze praniem wszystkich kropek przed śniadaniem, potem suszy je dokładnie, aby wyglądały ładnie. Ale wy ładnie pokazujecie. Po śniadaniu nie próżnuje, swój kapelusz poleruje. Do zabawy jest gotowy, gdy kapelusz lśni jak nowy. Już skończona ciężka praca, więc wesoło się obraca, a kropeczki kapelusza tańczą, gdy się on porusza. Już skończona ciężka praca, więc wesoło się obraca, a kropeczki kapelusza tańczą, gdy się on porusza. Ale z was są piękne muchomory. Czerwony kapturku, i brawo! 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 I to chyba nie tak trudno wyobrazić sobie, że jest się muchomorkiem! A może oni w ogóle znają muchomorkowe zabawy? Myślisz, że